Александр Сергеевич Пушкин. «Хаалтада зобогшо». Оршуулгань Цэдэн Галсанов. Балай харанхы шорон соо һууналби. Баряанда тэжээмэл залуу бүргэдби. Үетэйхэн нүхэрни даляараа далажал, улай тоншон сонхо дором һуунал. Тоншон хаялан сонхоруумни шэртээд, намтай адли юумэ бодоо хэбэртэй. Уряалан хараад, хаахираад намаяа иигэжэ хэлэһэн шэнгил: «Ниидэн ябая». Сүлөөтэ шубуудбди. Дээшээ дэгдэе. Тиишээл нүхэд үүлэн соохи уула руу, тиишээл суута хүхэ далайн заха руу һэбшээн ба минии жаргал руу. Ниидэе.